Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg ntawm no tej zaum ib txhia nej kuj tau hnov thiab paub lawm, tab sis muaj ib txhia tej zaum kuj tsis tau hnov tsis tau paub. Yog li kuv lam muab coj los tham rau peb tau mloog laug caij nyoog ua si. Txawm kuv tham tau tej qhov yuam kev thiab tsis yog lawm los thov nej cov mloog ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Puag thaum ub lub ntuj tsim lub teb xeeb, txawm tsim tau ib khub niam txiv sib sib hlub. Tus niam hu ua Maiv Pw, ho tus txiv hu ua Tub Xya Tsu. Tub Xya Tsu yog ib tug tib neeg noj mov loj loj kawg li, noj ib pluag mov ces tas xya tsu, thiaj li hu tias Tub Xya Tsu. Tub Xya Tsu thiab Maiv Pw nkawd yog ib khub niam txiv txij nkawm sib sib hlub tshaj plaws li. Nkawd ua lub neej nyob zov lub teb lub chaw nyob rau sab qaum thaj thoom thaj xim ntawd. Nyob rau lub teb chaws ntawd txoj kev khwv noj khwv haus los kuj yooj yim, thiab nkawd los kuj khwv txaus noj txaus haus, ho txoj kev sib hlub sib pab los koj yeej muaj puv npo rau kuv, kuv los muaj puv ntoob rau koj. Muaj ib xyoos Tub Xya Tsu thiab Maiv Pw nkawd txawm mus ua tau ib daim teb nplej dav dav muaj peb roob peb hav. Tab sis xyoo ntawd lub ntuj phem niaj tsis xyoo, muaj nas muaj noog coob coob los noj nkawd thaj teb nplej, ces txawm muab nkawd thaj nplej noj ua lwj ua liam tag. Xyoo ntawd nkawd txawm tshaib tshaib plab tsis muaj mov noj li los. Maiv Pw thiaj hais rau Tub Xya Tsu tias, Ab koj txiv, cas xyoo no kuv muaj ib plab me nyuam lawm es kuv nim mus pab tsis tau koj zov wb thaj nplej, es nas noog muab wb thaj nplej noj tag lawm, es wb yuav tshaib plab tag npaum no me koj txiv. Tub Xya Tsu thiaj teb Maiv Pw tias, Yog los mas me koj niam, twb ntshai ntshai tsam tsis tau noj es thiaj sib sib zog khwv los tseem zov tsis tau wb thaj nplej, es nas noog txawm muab noj tag lawm thiab. Es deb nroog tag npaum no xyov wb yuav ua li cas me koj niam. Maiv Pw thiaj hais rau Tub Xya Tsu tias, Me koj txiv, tshaib plab tag npaum no ces cia kuv nyob zov tsev tso, koj tsoo hav zoov no mus thov txiv xeev laus moos mauj es seb puas tau phawv puav mov los rau wb noj cawm txoj sia nyob tos lwm xyoo os koj txiv. Tub Xya Tsu thiaj teb tias, Ua li ntawd os koj niam, wb mov noj los twb tag nrho lawm ces mus los mus xwb tiag. Tab sis deb tag npaum no mov noj los tag lawm, koj puas yuav yoo tau tos kuv mus rov qab los mas? Maiv Pw teb tias, Kawg lam lob nroj lob tsuag noj tos koj xwb tiag koj txiv. Tub Xya Tsu thiaj hais Maiv Pw tias, Yog li koj nyob es kuv mus, kuv mam mus tsuag tsuag rov qab los, es koj lam noj nroj noj tsuag cawm txoj sia nyob tos kuv nawb me koj niam. Ces tub xya tsu txawm tuaj mus rau Moos Mauj lawm. Tseg Maiv Pw nyob zov cov me nyuam thiab zov vaj zov tsev. Tub xya tsu tuaj mus ntuj deb kev ncua ntev los yeej yoo tshaib zias, lam noj nroj noj tsuag tuav txoj sia kom txhob tuag es tuaj mus thov kom tau mov xwb. Tub xya tsu tuaj mus tau tsib hnub tsib hmos los tseem tsis tau txog thiab. Tub xya tsu tshaib plab dhau lawm, mus tsis taus nkag li nkag lawm xwb. Noj nroj noj tsuag los noj tsis taus li lawm. Tub xya tsu yeej xav tias zaum no ces yeej kawg tuag lawm xwb, yuav mus thov tsis tau mov los cawm kuv cov me niam tub li lawm. Tub xya tsu thiaj xav thiab thov tias, koj niam, thov lub ntuj lub teb kom pab cawm cov me nyuam thiab koj txoj sia nyob tos kuv nawb mog. Tub xya tsu ke nkag ke xav li ntawd, tab sis ho muaj txoj hmoo tub xya tsu maj mam nkag nkag mus tau ob hnub ntxiv xwb, ho mus pom txiv xeev laus Moos Mauj lub zos lawm. Thaum mus pom kiag txiv xeev laus lub zos mas muaj liaj muaj teb ncees ais xwb. Tub xya tsu mas zoo zoo siab tsis nco qab tshaib plab li lawm, thiaj mus nug kiag ib yim mab daum tias, Xiaus, caub huj npom phuj nyaim xeev laus lub tsev yus ka lwm? Thaub mab daum tig los saib kiag tub xya tsu, mas tib tug yuag tsis yuag qhov muag thov thaud txaus ntim peb khob tshauv, plaub hau mas ntev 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 ua quav miv daws xwb. Ces niag thaub mab mam li nug tias, Caub me phaim mas tes ka lwm? No ces tub xya tsu teb tias, Khuaib npau hub vas khuaib mas tes ka lwm tes khuaib mas tes qaum thaj thoom thaj xim laiv. Ces niag thaub mab ntawd ntshai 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 ces thaub mab qhia ceev tsis ceev tias, Phuj nyaim xeev laus yus thaam huam npab phub, thab caub yam hub pais ham yus huam npab ntawd. Tub xya tsu thiaj maj mam nkag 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 mus txog pem txiv xeev laus lub tsev. Txiv xeev laus tab tom hov hov riam ntawm qhov rooj. Tub xya tsu nkag nkag mus pom dheev txiv xeev laus mas tib tug zoo nraug ntxiag hnav ris tsho xam koos ntoo kaus mom nom kaus mom tswv xwb ntag. Ces tub xya tsu xav twj ywm tias, Tus no lawm ntag lauj, txiv xeev laus Moos Mauj na. Ces tub xya tsu thiaj li tsa tes thiab hu tias, Thov pab kuv thiab os, koj puas yog txiv xeev laus? Ces txiv xeev laus tig hlo saib cas pom ib tug neeg txawv txawv nkag nkag tuaj thiab pheej hu tias kom pab kuv. Txiv xeev laus thiaj nthe nqho tub txib tias, Tub txib, neb mus coj tus neeg tod los soj, yog leej twg ne, cas pheej yuav tuaj hu thiab thov kom pab ua luaj? Ob tug tub txib thiaj khiav ceev ceev mus coj kiag tub xya tsu los txog ntua rau ntawm txiv xeev laus. Txiv xeev laus thiaj nug tias, Ib txhiab ib txhis twb tsis muaj ib tug neeg zoo li koj nyob rau ntawm kuv lub teb lub chaw, cas zaum no ho pom tus neeg zoo li koj tawm ntawm no, es koj ho yog leej twg thiab nyob qhov twg tuaj? Txiv xeev laus thiaj hais rau ob tug tub txib tias, Neb cia li coj nws mus kaw, tsam nws yog neeg phem, nws lam tuaj tsim teeb meem rau peb zej peb zos peb teb peb chaw. Tub Xya Tsu thiaj li hais tias, Thov lauj, thov koj tsis txhob kaw kuv, kuv tsis yog neeg phem. Kuv yog Tub Xya Tsu, kuv nyob sab qaum thaj Thoom thaj Xis tuaj. Txiv xeev laus thiaj nug ntxiv tias, Yog li koj tuaj mus ua dab tsi? Tub Xya Tsu thiaj teb tias, Twb yog xyoo no kuv ua tau ib thaj teb nplej dav dav muaj peb roob peb hav, tab sis muaj nas muaj noog coob heev li. Kuv ua laj kab thaiv los thaiv tsis tau, nas noog thiaj muab kuv thaj nplej noj tag lawm. Kuv tsis muaj mov noj kuv thiaj tuaj txog ntawm no. Kuv xav tuaj thov koj ua txiv xeev laus phawv puav mov coj mus noj cawm txoj sia, tab sis li cas los thov mov noj ua ntej tso, muaj dab tsi mam tham tom qab. Vim kuv tuaj tau ntau hnub heev kuv tshaib plab dhau lawm. Yog li ntawd txiv xeev laus thiaj txib kom tub txib mus nqa mov tuaj rau noj. Tub txib thiaj mus nqa tau ib taig mov tuaj rau Tub Xya Tsu. Tub Xya Tsu nug hais tias, Nej puas yog ua mov hauv tsu? Yog no tsaws kiag nej lub tsu tuaj thiaj li txaus kuv noj. Ces tub txib thiaj mus tsaws kiag lub tsu tuaj txawb ntuav rau ntawm Tub Xya Tsu xub ntiag, tsaws kiag ib thoob dej tuaj tso plhuav rau ntawd thiab. Tub Xya Tsu noj vawv voo vawv voo tag nrho lawm, rov nug tias, Puas tshuav lawm? Yog tshuav no rov mus nqa tuaj ntxiv. Tub txib thiaj rov loo mus nqa kiag tau ib tsu tuaj ntxiv. Tub Xya Tsu rov noj vawv voo vawv voo li qub ib pliag xwb tas nrho lawm thiab. Rov loo taij hais tias, Puas tshuav lawm? Yog tshuav no mus nqa kom tau li tsib tsu tuaj ntxiv. Txiv xeev laus thiaj li nthe nqho tub txib tias, Nej cia li mus nqa pem lawv tsib yim pem kom tau tsib tsu tuaj rau noj ntxiv. Tub txib thiaj li mus nqa tau tsib tsu los txog ntua. Tub Xya Tsu luag ntxhi txais nkaus coj mus noj tib pliag xwb tag nrho tsib tsu mov lawm thiab. Thaum Tub Xya Tsu noj mov tsau lawm, Tub Xya Tsu thiaj mam li los tham Tub Xya Tsu lub neej rau txiv xeev laus mloog. Nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg txhua tus. Zaj dab neeg Tub Xya Tsu tseem tshuav ntev, tab sis kuv muab ntu ib hais los tso tseg txij no. Thov kom nej cov mloog txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam mloog ntu ob mus rau lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau rau nej txhua tus uas pab txhawb nqa kuv.